And that's all go following up kwambiri ntakoma just was misled the committee wachita misled anthu chifukwa iye uja mwina akabwera Nsonthi General Nsonthi azachita correct that error wapanena iye uja chifukwa uja wanamiza anthu wainamiza committee ja under oath kuti ine anandiuza kuti ndege yapezeka 10 koloko pamene presidential address national address imene anapereka president that time amanena kuti IMDF auza kuti aame apeza tawa imene ikuauza kuti ndege ije ine kuti within 10 km radius ya Pachikangawa, and that is the focus of their search. Also ndege ije ipeza aye, and I'm sure kuti that could have been the message imene Johnny Nsonthi Jr. anamuuza iye uchi ndewe ipanga twist. What you should know, osajenga UTM maraje ntokoma chongwa UTM, the executive member wa UTM. So also UTM, they have never wished Chakwera well after that accident. They took advantage. Ndwa UTM amenocha sikute Mariam Saulosi anali just best friend. He was not just a best friend, they were also friends in Japan. So what is misleading dala anapita pita pachendiboza under oath kwachita mislead anthu dala. Amamkumbusa atu kuti you are under oath chifukwa they know kuti even Captain Johnny Nsonthi Jr. wamuyika pa mavuto wamuchita implicate unnecessarily. So akamwita na Johnny Nsonthi Jr. pene pajapo kuti abwere asafusa kuti anauze woni ndani. It's even bad because I'm sure, let's wait, Nsonthi akabwera anena kuti uyu sana amvese uyu namuza kuti akuti ndege iji akuchita focus aame kuifuna within 10 km radius chifukwa cha tawa yaonesa kuti within 10 km radius ndi pamene ine kuti ndege iji kupeza kuti mina pamene inasowera. So they are focusing on 10 km radius, and that information, if indeed came from Captain Johnny Nsonthi Jr., ndio Captain Johnny Nsonthi naiso anamva kwanzake akwami na mena namuza ota mwina naiso ngati an army military officer anandi anzake naiso was interested chifukwa ina amene amulea general anzake. So naiso was interested nde amafusa kwami kucha kuti kodi zili pati nde kuteka wina nauza kuti ai panopo we are focusing on 10 km radius ndimene kutionesa kuti tita kuipeza within that range. Say wana amene uja ata kumangidwa because if you lie under oath ndi mlandu. Ndikutumizirani ndaipeza speech ichi ndagugula ndaipeza speech ichi ndikutumizirani kwani na very clear achakwera tameja ananena kuti ame general wandipanga brief ani ndauza kuti ndege ngati yasowa muonesese kuti muipeze within mundipase report within 4 hours. Within 3 hours a general anamuza state president kuti tawa yatuonesa kuti ndege ija ine kuti ili within 10 km radius ya Chikangawa. So that is our focus of searching. And what people forget is, you know, kuame sapa ngatuka kuame kujadu zinthu za chisawawa. Anthu amenje they are very disciplined, they are trained, chilichonse amafuna dongosolo. So we also kind information into kuti amakumana ameja military useje kumane apangane brief before they take it to the president. So even though anthu ena kumpanga kuzula Chakwera amachedwa siza kumuzitizi siza kunsalu izi siza mfumu siza kumuzi kwawo. It was a national issue yokuza MDF. So as the army as the commander in chief sanga ngunyamuka basi kunyamuka ku state house basi ndikupita ku Chikangawa ndokafuna nawo ndege imaendera protocol alandira information amene ali pa ground general itandizane ndi anzawo akhale pasi ndikunduna apangane brief ndakamuzi state president. That's how it works. That's how it works. Koma UTM wonse aja nda DPP anapangira dala to politicize that maliro ndikwapanga maliro acho kukhala ngati kuti chida chawo total wemboma alowa mboma sopano. What next? So that's my argument. That's my argument. And in elsoko pachisimatengeka chifukwa cha gulu I analyze issues. That is my argument. Ndete ndidigirire ila ndikudikira anthu awiri amene
magulu awiri amene pamene pachapo abwera akamaliza nkhanichi akali ati ndi mkazi uja kuti ndani kaya akuti Angela amene achi apite akatha chifukwa zimene anene anthu akumoja zonamiza komiti ja under oath apiteso General Sot Junior ndoti nkhani yatha otherwise kose kuja nkhani yasongoka kale nkhani yatha tsogo yatha ena wakalali hadidi chakuti asabwere is just a waste of our taxpayers money. Ziko mudu manandifusa clarification on that one. Mukamadifusa ndi panga clarify nanga si anthu ambiri ndimazowa ndichita follow ani makhulupirira kuti zimene anena Nsonda ndizoona chifukwa ine ndikamapereka zinthu comment mnandipatiza sindikapo chipani changa sindikapo tribe yanga I just comment as I see things and then ndikudziwa. That's why I have a lot of following. That's why even aluntha atenga the whole program kupanga comment on what I'm saying. That speaks volume. Kuti anthu mandisatira. If the whole TV station can say let's discuss what Nsonda is saying, that speaks volumes. Kuno mtu ndi relevance. Ziko matsoka. Ziko.